Sarai, munini wa gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, Nyaga Muisraeli, noritie antu baria bagurene nindi kuringithia na njira mwanya mwanya antu bangi ntuku ii ya ukungwira wendo. Muisraeli augite ntuku ii ikathongoma kinya nkuruki antu bomba kwithira nindi baina njira ya utethania. Nkuruki nethirite akiuria ki antu batatianirie ngui cio cia kiwithire nontu ntuku ii kinya no ikethira ikuruka. Martin Mugambi na utwacio. Akiaria kiri mibango ya kubangabanga mathiko mbari cia mitheru, munini wa ngavana Wilson Nyaga Muisraeli ariuga muthenya we muthiri ntugu ii antu bara bendene ibabatiri kuthijathijangia njara kiri antu bara batena into kenda kuthagaya na nkinya kutheria wendo bwago. Nthuki ai? Valentine ii, nundikiritie gweu? Kumbike wi au na Ngai aguteretie wina kanyamu. Wiritwe bwendane u na u. Tiga kuuga muntu na muntu ae. Ni wende kila mu. Kana ti sawasawa? Na Valentine ni nthuki yawe. Akerwa baagu kana nyukwa bamamira matithu. Orania wendo, umugurire mati. Muisraeli ainyiritie muntu na muntu akegwa bakiendanaga gwogu ibabatiri gutigira miturire yawe kuthi na mbere na mantu mao ma ntugu gwa ntugu nwa mathiite na mbere. Nawe muka na murume, bendanaga magiita mo, butigetere o Valentine. Ntuku iria ingi ni uraugire bo ndaugire. Ndaugire, twaugire tiu, tukuunjirua antu amwe batiri ni atwirire. Atura ntura rukiri ugukira gwaku, tiga mugekuru waku, amuringa kisi udie. Umwonie we. Lakini utikarumire kisini, umenye ng'ombe ikenda gutue. Tutikwereanwa? Na mugunda ukenda kuri? Na biashara ikenda kugita atia? Kurutwa. Lakini kenda burijaga nontu bwa nji. Akiaria ino cia wendo, ariuga antu bechunke bunene kuumania na ikuo bia wendo biria bikwoneka ndeni ya nthiguru ya Kenya ntugo gwa ntugo. Nokerwa wi a tafadhali, wi mwari, na wi muthaka, ntugo ino wendo ni wimbire muno. Kana ti uma? Aka ni bauragirwe muno na njia. Butikwigua? Nduga Ngai aburathime. Na bumenyage Ngai abutethie bwendanage we. Ni nkwaria uhoro wa wendo. Umenye tukendana. Jesu acoka o riri. Lakini nduga atiri, na twi antu macakayani. Kinyamu giki ti kiega gweu. Ni tukwenda tukona Jesu. Lakini kerwa kwi njira ingi, niu nio mbenda baba. Muthia muthia ainyiritie iguru ya mitugo na nkinya mikarire nthi miega gatagati ka ana bari na nkinya ekuru. Na antu baria bekare we? Na gekuru bangi ruri batene bankenagia muno. Niji mbere bekara, ga nkwire uma, you can allow me. Guti mugekuru wa tene ekaraga gitini aticoketie ngu. Lakini ntuku ino muntu arikara o buria akwe. Nontu Saitani narutite we? Kana ti uma? Mbuge ntitonya muno. Gatugucakaya ndi guti thina iyo. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mwa.